kala ko fow, fow, kala ko feƴƴata kon e hoore jiyaaɗo makko on, e hoore ko tagi kon fow, Alla no hoydi ganndal mun ngal, huunde waɗataa o anndaa. Hiɗen jarna mo, yetta mo. Ko kanko woni suuɗayɗo boneeji ɗin. Ko kanko woni yaafotooɗo junuubi. Kanko woni surroowo ayibeeji. Ɓaawo en seedaade Alla, reweteeɗo alaa si wonaa kanko, kafidiiɗo alanaa mo, ko annduɗo wirniiɗi. Hiɗen seedoo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ko jiyaaɗo makko, nelaaɗo makko. Yo Alla yurme mo kanko e ɓeynguure makko e iwtirɓe ɓaawo haa ñalaande jonti kuure. Hiɗen ewni enen juulɓe yo en hulu Alla tedduɗo mawɗo on. Kala e faalaaɗo duumagol e aafiya, e ɓuttu ɓernde, e kisal, e sutura aduna e laahara, kala faalaaɗo ɗum, ko yo hulu Alla. Hay gooto alaa woopayɗo laawol kulol Alla ngol, accitiranii hoore mun e huunde tawiinde nden ɗon no lunndii kulol Alla ngol. Kala waɗɗo ɗum ɗon, o taway lette ɗen, o heɓay lette coggu ɗum ɗon on, woni ko law, woni ko nden. Ko ɗum woni, woni ka aduna ɗoo, woni ka laahara. Kala woopuɗo laawol kulol Alla ngol, o taway lette coggu mun ɗen, o heɓay ɗen ɗon foti ko ɗoo, foti ko laahara, foti ko law, foti ko nden. Hino jeyaa non e ko hotita jiyaaɗo, nde o watta bone, nde o watta junuubu, o tawa himo surri, o tawa himo selli, o tawa himo yaajira ɓaawo ɗum ɗon. O hooloo awa wondema ɗum ɗoo na hay huunde nii, ɗum waɗa haa o duumoo e ɗen bone ɗo woni waɗa ɗon. Parce que o yi'aali hay huunde batte mo. O yi'aali wirtere, annda ko Alla surri mo. O yi'aali satteende, annda ko Alla yurmaa mo. O ɗum ɗon non waɗa ka tawa ko yo ƴuunu mo hannde kadi o yejjita konngol gootol Alla no wowli ka Qur'aanu e Suurati Nisaa: "من يعمل سوءا يجز به." Kala golluɗo ko boni o yoɓete. E kadi Alla ko yumhilu Alla innete. Yumhil wala yuhmil. Alla ko yo nennu woni o hawja. Kono o montataa de. Kono o montataa. Naam. Awa an neɗɗo julɗo, hiɗa haani ka reenɗaa e junuubi maa ɗin. Fanɗukun e njanu. Ko ɓuri mawnude non e junuubi fof, ko ko innete kon dunubul khalawaati. Junuubi ɗi waɗɗaa hara ko an tun hiɗa anndi fii majji. Ɗin ɓuri mawnude. Ko fii honɗun? Jom majji wonay ɗon ɓay haray hiɗi woni yeru makko. O alaa e wirtagol. Ɗun ɗon waɗa haa o duumoo e majji, hara o tuubataa, hara o accitataa. Heewii e boneeji ɗi Alla surrata. Kono ko jom majji deppitii e majji kon, waɗa haa o konta ɗun ɗoo na hay huunde nii. O wona ɗon himo yetta, himo yetta Alla, kontina ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala ñande gootere o memmino. Teddungal ko marnuɗaa o watta ɗum ɗon jaasere. Maral ko marnuɗaa o watta ɗum ɗon baasal. Cellal ko marnuɗaa o watta ɗum ɗon nawnaare. Ɓuttu ko marnuɗaa o watta ɗum ɗon gere e ɓuli ɓernde. Ko fii ɗum si Nelaaɗo maaki, Alla nennanay tooñoowo haa ñande o nangi mo woo, ñande o memminani mo woo, nden ñande o fuutataako. Nden ñande o fuutataako. Ko fii ɗum so o wi'i ka Qur'aan, o inni ko sugu nii nanngal Joomi maa, so o nanngii yimɓe saare, tawi ɓen ko tooñuɓe, ɓe anndiray non lette Alla ɗen hino tiiɗi. Suurati Huud. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala o janti kadi kala yejjituɗo yamiroore Alla nden ka Qur'aan, o wi'i, "فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء." Nde ɓe yejjitunoo ko ɓe waajoraa kon yo ɓe rento e mun, nde ɓe raɓɓinɗininoo ko ɓe yamiraa kon yo ɓe waɗu e mun, ɓe welsini. Alla attorta ko yanñangol ɓe, sellina ɓe, okka ɓe ɓuttu ɓernde, حتى إذا فرحوا بما أوتوا, haa ɓe bewiri kon ko ɓe okkaa, ɓe sikki ko ko ɓe woni e waɗugol na hay huunde nii. Ko ɗum, annde enen koye ñaawitata e hoore men, inne enen sey weltanaaki goɗɗo o anndiray non, parce que en kuɓay kala ɗum, Alla non naano way, kanko himo ka dambugal. Himo selbi e nder ga. Dambugal ngal ko dambugal laahara ka tawetee ɗon, ko ɗon woni hay nokku ko alaa mo rewataa ɗon. Kanko o hawjaa jokkitugol en ga lanndo inna waɗir ni, waɗir ni. O yeetike en haa gayno addi ga ko yeeto en piiji ɗin fof. Himo habbiti en to. إن ربك لبالمرصاد. Alla hawjaa, o nanndaa hay e gooto. Si ko enen nun, Bonnuɗo en woo, bimbi na ɲande o ɲaamataa, o weltataako, o jaɓɓataake nokku goo. Kono Alla kan hinaa non, kanko o haajaaka. Si a wattanaali no yila, ko kon ko o tawi non kanko o nennay, o hawja, ko ɗun ɗon sonjete, parce que ko ɗun ɗon duumortoɗaa. Si Allah subhanahu wa ta'ala o faala, hay gooto yeytataa mo e hoore leydi. Si mo faala goɗɗo leetataa waɗude, parce que si reedu muusii ma ɗoo, o inni ndu ɓuttii o, say juuluɗaa. A doga e heɲa. A ɓuwoya yimɓe ɓen fii a juulu heɲa ɓutta. Si tawii no ɗaɓɓude kaalisi, si wi'aama waɗutu kala, cekka on haray no waali ɗoo. En fow meɗen hay gooto wonataa ara ronka adintingol leere haa nde ɓe arata ƴetta mo. Allah subhanahu wa ta'ala, si mo faalaa, gooto yettataa mo. Parce que si ka lette o yaari, so o hendi kamade laawol, o wi'i ko say waɗɗaa ko mi wi'i ko, o waɗay. Si ko ka neema o yaari, so o inni kala, si a waɗii ɗun ɗoo, a hendoto neema wi'i ɗoo, hay huunde aratataa. Kono Allah subhanahu wa ta'ala acci ɗon fii ndartagol le. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." O ndaara ko hombo e men moƴƴinirta golle ɗen, hara ko fii ko hino yiɗi mo, hino respecti mo, hara ko ɗun ɗon. Si naa ɗun, si ko forcé ɗun, ko faalaa waawa, a waɗay. Ko mo faalanoo yeddataa he ka hoore leydi. "Laysa kamislihi shay." Naam. Allah subhanahu wa ta'ala inni ka Qur'an, nde ɓe yejjitunoo ko mi waajii ɓe kon, mi udditani ɓe dambuɗe moƴƴereeji ɗin fow, haa ɓe hoolii, ɓe hoɗɗi. On tuma non mi hendoyii ɓe. Mi hendoyii ɓe e juhaye. Imma hendagol e juhaye on, wonaa ɓanndu maa ɗun tun. Jokki boneeji ɗin haa tawi ɲande woo o waɗay bone, bimbina ɲande o teddinee. Ɲande woo o waɗay bone, bimbina ɲande o ɲaama, o haara, o fowtoo, o leeƴo. Ɲande goo tun mi memminoyoo nde laaw piihun gootun. Mi waɗa haa o wirtoo. Si a wirtike, nden ɲande fow joorondiri e leydi goo ko mantanaa pop, pop, pop. O'o, ɲande laaw mi nanga ruuhu on mi itta mo. Nden ɲande kadi haray fow joorondiri. Ko goɗɗun e mo. Akhadnahum baghta. Naam, no haanani julɗo, alla yaghtarra bi afwillah. Fa harri bil muslim alla yaghtarra bi afwillah. Ta neɗɗo beɗi, ta goɗɗo wejjito, welsindora fii Alla no yaafanaade mo ko woni waɗugol kon. Fa rubbama kana istidrajan. No waawi wona tawa ko ko accan maaɗa bonnude mo, hara ɗun ɗon huunde alaa mo heɓude. Hara ko nanngugol ma non, suynugol ma. En fow eɗen anndi ko woni suynugol. Si woni haa suynugol, anndu ko huunde nde a henndataako, kono nde naɓete haa mo duwa, mo fooloowo ma henndo ma. Ko ɗun woni suynugol. Ko huunde nde a henndataako, kono a jokkay nde ɗon. Naam, ɗun non wonay hara si tawii neɗɗo no bonnude, Alla no surrude mo, yaafanoo mo, hara huunde mankanaa mo, mo duwaa yeƴƴitagol fewndo on saa'i ɗon, o tuuba, o rutto. Si naa ɗun, ɗun ɗon wontanay mo alfadiha, hersa. Wota a bewir, wota a wedditor, hoditoraa ko muɲal ngal Alla addan maa ngal, accan maa ngal, no gasa lette ko aroyay ɓaawo ɗun ɗon. Naam, ko fii ɗun ɗon waɗi si karamokoojo maaki, "Rubba mustadrajin bi ni'amillahi alayhi wa huwa la ya'lam." Heewii suyniraaɓe neema mo Alla waɗani ɓe, hara ko suynugol ma non. Hara a anndaa. "Wa rubba maghrurin bi sitrillahi wa huwa la ya'lam." Heewii bewirɓe sutura mo Alla waɗani ɓe, hara ɓe bonnude, Alla no surri ɓe ɗon. Ɗun ɗon hoda ɓe. "Wa rubba maftunin bi sana'i nnasi alayhi wa huwa la ya'lam." Heewii kadi yimɓe ɓe tawata ko yimɓe ɓen mantata ɓe kon, ɗun ɗon hino waɗani ɓe problème, kono hara ɓe anndaa. Kaari en ni. O no waawi waɗugol ɗun ɗoo, o no waawi ko kaari en ni. Ɗun ɗon wona haa tawa wontane an problème, parce que kala ko goɗɗo mantu ma, si tawii alaa ka ɓernde maa fii ko mantaɗaa kon, bonnantaa ma e huunde. Kono ammaa si tawii woni pooɗii ma haa tawii si a mantaaka, haray naa a comfortable. Haray ko ɗon woni masiibo ngon, yo Alla dandu en. "Wa rubba maftunin bi sana'i nnasi alayhi wa huwa la ya'lam. Man khana Allaha fi sir, hataka Allahu sitrahu fil alaniya." Kala janfiiɗo Alla e gunndoo, Alla kadi wirtay gunndooji makko ɗin e kene. Kala janfiiɗo Alla e gunndoo. Naam, innal abda yakhlu bi ma'asillahi. Neɗɗo hino weddota e yeddugol Alla. Fa yulqi Llaha bi ghadabihi fi qulubil mu'minina min haythu la yash'urun. Alla kadi si mettitii mo, anndi o mo muɲɲii goy, kono e wonde o memminto fii yo a anndu, yo a anndu wonaa an jeyi hoore maa. Goɗɗo no woodi ayinɗo fii maa. E wonde si o monike o ƴetta ko ngayngu o pukoo e ɓerɗe yimɓe ɓen fof, a hawtama a ɲama. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala e ɗemngal Nulaaɗo wi si Allah yiɗii jiyaaɗo, o ewnoto yeeto malaa'ikaaɓe, min mi yiɗii kaariijo. Onon on fof hawte yiɗon mo. Malaa'ikaaɓe ɓen fof hawta yiɗa mo. Ɓe ono ka leydi kadi. Awa Alla e malaa'ikaaɓe mum ɓen yiɗi kaari. On fof hawte yiɗon mo. Si goɗɗo yiɗaama, haray ko ton iwri. Ko wano non kadi, si Alla añii goɗɗo, ko attorta ko malaa'ikaaɓe ɓen, mi yiɗaa kaari, añee mo. Kamɓe ɓe yeetondira, ɓe yeetoo ɓe ka leydi kadi, Alla añii kaari, añee mo. Fof hawta kadi aña mo. A'uuzu billah. Goɗɗo no haani wattangol yila, goɗɗo no haani wattangol yila. Naam. Wa innaka la taral aasi, hiɗa yi'a bonnoowo ɗoo, mashghulan mahmuuma, laa yatahanna'u bi aklin wa laa yatalazzazu bi manaamin, wa laa ya'nisu bi ahlin wa laa walad. Hiɗa waawi yi'ugol goɗɗo ɗoo o jorkii boneeji haa Alla udda mo ɓernde nden. Alla udda mo ɓernde nden. Tawa o ñaamataa, rewa mo. Tawa o waalataa ko o ɗaanoo, hara no bontinii. Tawa o waawataa moomondirgol e ɓeynguure makko, yewta ka yaha o dummini. Ko fii honɗun? Hiila baynahu wa bayna dhalika bi sababil ma'asi. Hara ko geddi boneeji ɗin woni sabu haa jooni tawa ɓernde maa nden no uddi. A ñaamataa rewe, a ɗaanataa ko timma, a yewtidataa e ɓeynguure maa fijon jalo. Ka yi'aɗaa waɗa dummini. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala on, ko o waawirta ma lettugol ka hoore leydi ɗoo, ko waɗugol ko welataa ma. Ɗalugol ma ko faalaɗaa, maa ɗun gerugol ɓernde maa hara no wuli. Ko ɗun ɗon kan kadi o waɗir ma waɗi ko habbo, ɗun ɗon ko letteeji tosooke ɗen non. Wala adhabul akhirati ashaddu wa abqa. Mo tampii aduna ɗoo, ko haanani mo ko yo toro Allah, Allah yo tawe ko lette njane ɗen nii. Kono si tawii wonii Ibnu Aadama wi'aama, "E hannde hiɗa e jam?" O inni, "Hii, on tigi no e jam ɓay no aduna." Si ɗa laahara non, ko e tawi hara ko ton tanaa woni, e Allah dandu en. Naam, anndee onon jiyaaɓe Allah, kala e meɗen suɓiiɗo welayee Allah on, o haɗi wonkii kin e mbeleeɗe makki on. Wonkii kin Allah no miino ki. Goɗɗo ko si min mi nomii, maa an a nomii, maa persidan nomii, no gasa o ittee. Kono si Allah subhanahu wa ta'ala nomi, ɗun ɗon iwataa. Si Allah wi'i, "Inna nafsa la ammaaratun bissu illa ma rahima rabbi." Wonkii si naa hara Allah yurmaki. Ko heewuki yamirgol, la ammaara, ko heewuki yamirgol ko boni. Donc, e jaka wonkii maa ko fewjan maa woo, ko yaa watta yila ɗon moƴƴa. Parce que kanki ko ki ɗowete, kaka Allah wi'i ɗon. Allah ma yubaddalul qawlu ladallah. Ma yubaddalul qawlu ladallah. Konngol wattitataake ka Allah. Ka Allah si yewtii, ɗun ɗon sansataake. O inni wonkii ko yamiray ki ko boni, ko heewuɗun yamira ko boni, ko yaa jippir e makki, ko yaa jippir e wonkii kin foolaaki. Ɗeɓɓaa doole, ɗoo ɗa ɗaɓɓugol doole piirude e goɗɗo, ɗaɓɓu doole gero heɓaa doole maa ɗen hara ko piiridayɗe e wonkii maa kin fii yaa fooluki hara ki naɓaali ma ka boni. Ko fii ɗun si Nelaaɗo maaki, ko woni marɗo doole naa wawɗo jippiro e kamu e kaaraati. Ko woni marɗo doole, ko waawuɗo jippiro e wonkii mun kin, saanga ki ƴuuni mo, ko on ɗon mari doole. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala e meɗen suɓiiɗo ɗaɓɓugol welayee Allah on, haɗi wonkii kin e mbeleeɗe makki on, naala ma yatamanna fil akhirati wal, o heɓay ko faalaa kon aduna e laahara. Wa man ittaba shahawata nafsihi wa hududi dunya wa athara al hayata dunya. Kala e meɗen jokkuɗo foti weli, ñaama paroo, wowla kala ko faalaa, leeƴoo, yeeɓa ɓanndu mun ndun, hindu jalbi, hindu foti, leeƴa mantoo, jokki ɗun ɗon, on foti weli ɗon. Mantora otowal labaangal mun ngal, suudu labaaku mun ndun, danki labaaku mun ndun, kompule burseteeɗo on, jokkuɗaa ɗin ɗon, ɗun haarataako. Ñande waɗɗaa woo a sikkay ko nden ñande ekkitiɗaa. Ko seedee wondema nafataa. Ko woni aduna, mbeleteru aduna ngun, si a jokkii ɗun ɗon tun, haarataako, haarataako. Ko maa kulol Alla ngol, la tus'alunna yawma izin anin na'im. Artiraa ka ɓernde maa. Ko mi fowtii ɗoo, no mi fewndori ɗoo ni, ɓernde an no ɓutti fow. Kala ko mi neeminii ɗoo, ñande yawmal qiyaamati Alla lannditoyto lan. Ɗa artiri ɗun ɗon ka ɓernde maa, jillante. Ammaa tawa ñande pariɗaa woo, ñande wujiɗaa nebban jalbuɗaa woo, ko nden ñande ɓurɗaa faaleede yo fii maa yi'e. Ko nden ñande faalaɗaa leeƴagol, holla ko menen nii, holla, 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 holla. Hay huunde alaa ko ari e an ɗoo tawa adda. Ko min, إنما أوتيته على علم عندي. Hara ko non wawɗaa place maa on. Naam, si tawii ko sugu non, a suɓike ngurndan aduna ɗan, أسباب الخير تعسرت عليك. تعسرت عليك أسباب الخير. Kala dambuɗe moƴƴere ɗen fof sokanto ma sattane. فضاع عمره كله وذهبت حياته باطلة. Ko ngurndan makko ɗan fof yeeboto. O kala o wuuray hara hay huunde e saare aduna alaa e ngurndan makko ɗan ko mari geeni. Fow yahay meere, yo Allah dandu en. Naam, anndee julɗo hisataa, daɗataa e junuubi e faltugol. فالتقصير والوقوع في الخطأ من طبيعة ابن آدم. Raɓɓinɗinagol e yanugol e paljo, yanugol e junuubi, ko ƴiiƴam banu Aadama on non, ko ɗum innetee ko kolco makko on, système makko on non. Ɗum ɗon o daɗataa. ولكن خير الخطائين التوابون. Si goɗɗo bonni yo on ti tuubu. Si goɗɗo bonni yo on ti tuubu, wota goɗɗo yawito fii oo tuubuubuyee, oo ko aala mo Alla addani tagoore nden, tawayɗo ko aala nafayɗo on tigi. Yaa bonnan tuuba. Enen ɗoo luttuɓe ɗoo ɓen fop, enen ɓe Alla tagi ɓen, hiɗen yiɗi wondema si mo waawuɗen bonni en, yo aro jeeja en. Ko honto o ñippata en ɓernde nden? Foti ko ɓeyngu maa, foti ko ɓiɗɗo maa, foti ko moodi maa, foti ko ɓe laamiɗaa ka gorol maa, foti ko laamateeri maa, sago maa an tagaaɗo mo Alla tagi on, kala bonnuɗo ma, ɓernde maa nden no wuli. Waawi ñippo ɗum ɗo, wo so ari ni mi tuubi, accana, mi jeejii ma, accana. Ko ɗum ɗon jippinta ɓernde maa nden. So ƴeetilan non an kan a waawaaka. Ko haɗi wa'anen Alla no faalaɗen yo wa'aneede non. Alla kañum kadi no jeyi en, hiɗa laamaa wa ko laamiɗaa kon. Ko yiɗuɗaa kon yo tagoore nden yo wa'ane, si ɓe bonnii ma yo ɓe jeeje. Ko non Alla kadi yiɗiri, si an kadi a bonnii, a jeeju mo. Si a bonnii Alla, jeeju. Hiɗa yiɗi ɓeynguure maa nden fof e kala mo komandiɗaa, wulnuɗo ma ɓernde, woyo en ar baaba accana, esiraaɓe accana, karamuko en accana, persidan an accana, imaamu an accana, fii yo ɓernde makko nden ɓuttu. Jooni non, ɓee waɗooɓe ɗum ɗoo fof, Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu ahaqqu bih. Ko Alla ɓuri hanndugol e ɗum ɗon. An kadi jooni no faalaɗaa non yo aneede, ko non Allah subhanahu wa ta'ala kadi ɗaɓɓir ma ya wa'a mo. Ɗaɓɓir Alla tuubuubuyee sa bonni. Wonaa yaa ndaaruɗa surri. Si tawno Alla surrataa, si tawno Alla surrataa, hanno en hejjaaka hoore leydi. Yi'en aaden gooto hersuɗo. No o wa'ata non. Ndaaren si tagu ngun fof wa'uno non, ko honno haray o wonirte? Si aaden gooto hersuɗo, no o wa'ata non, ko honno si tawno tagu ngun fof no hersiri non, ko honno o wonirte non? Haray no alaa. Si goɗɗo hersii, haray fii makko feccere nden fof lanni. Parce que o taw maraa jinnaaru, o maraa e malaa'ikaajo, o maraa hay huunde ko o maraa ko watta, ko o waawata yewtito haa jamaa on yejjita ko o hersi kon. Ko jamaa on anndi haray ko ɗum woni naadeede kaso. Naam, ko Allah subhanahu wa ta'ala ko yurmeende makko o waɗiri, yo goɗɗo bonnu mo, o wirtaali on tigi. Si neeɓii non haa ɗuuɗi, o memminoto koy. Naa non memminande njannde. Ko ko yi'aton ɗo fof, naa memminande njannde. O maƴinte tun woni. Allah subhanahu wa ta'ala no kipi en, hino ayni en, himo ƴetti malaa'ika, yo ɗow en, wota en feggo, wota en yanu, yo ta kullun naatu e men. Si goɗɗo maayii ɗo jooni, wallinee mo ka yaasi ɗaa, ndaaron si ɗee kine, kulloy naatataa ton. Ndaaron si ɗii noppi, kulloy naatataa ton. Amma an wurɗo on, yaha waaloɗaa takko ɗon, ɗaanoɗaa. Ndaaraa si a finii, si a taway kullu no waɗɗo. A sikkoto ko an ko laamu maa, kaa ko ŋari maa waɗi. Ko parce que Allah no immini malaa'ikaajo, hino ayni ma. Kullun naatataa ka noppi maa, naatataa ka kinal maa, enen udditii ɗoole maraa baafal. E Ibnu Aadama, miijito. Miijito no iwruɗaa e no wuurirɗaa. Miijitoɗaa loora maa nden. Miijitoɗaa si goɗɗum ŋarsitii ma ɗoo no wawɗaa. Accaa sikkugol si tawii ɗa jalbi, ɗa labaa, ɗa mari, ɗa haari, wonde ma annda kadi a maraa hay gooto aynuɗo ma, a maraa hay gooto yamiroowo ma. Koni en bewii yoo, koni reenoɗen, koni annditen ka Alla fewndo ɗoo fokkitaama, ñannde woo no fokkitaa, kono fokkitaama kadi. Sababuuji waɗayɗi ɗin haa darngal daroo goɗɗi ɗin fuɗɗike. Hari naa nii aduna on fewndori. Wattanee yila, ɗuytee, ɗuytee bewreeji ɗin, Koni laahara si fokkitaama, si hewtoyaama, haray hannde kadi ko ko yooɓinoɗaa woo. Si tawii non hay ɗaɓɓuɗo yooɓii, ko yooɓo o geri, o bonni ga, o heɓoytaa. O wedditiiɗo non mo alaa e ɗaɓɓo few, kanko honno gerdata? Hannde ka wonɗen ɗoo, en heɓii ɗoo piiji ɗiɗi, ɓeynguureeji meɗen ɗin ɗiɗi, tawayɗi ɗin ko ɗin aynuɗen, ɓe bewirii en, ɓe fuutike en. Ko homɓe woni ɓen? Ko sagataaɓe men ɓen, rewɓe e worɓe, kañun e ɓeynguuli men ɗin, ɓe fuutorii en anngal jokkugol ko faalaɗen kon. Nelaaɗo maakuno, "Ta'atun nisaa'i nadaama." Rewɓe ɓen, rewɓe ɓen, rewɓe men ɓen, e fayɓe men ɓen, ɓe fuutike en. Parce que ɓe ɗuɗɗinii piiji, ɓe ɗuɗɗinii bewre, tentinii enen naatuɓe ka leydi ɗoo, tawi hannde kadi ɓe ñaamay hara a anndaa ka ɓe itti, ɓe ɓornoto hara a anndaa ka ɓe itti. Bewre ɗuuɗi. Complet mo 500 dollars, 600 dollars. Si a ɓornike mo ɗoo, janngo si a ɓornitoyke mo, ɓe jalete, ɓe inna a maraa ko ɓornoɗaa. Ndaari bewre. Si ko ñaametee, defete ɗoo feccere ñaametee, kaalisi ko neema Alla on, ƴettuɗo pileetu woo ɗuma fof mooɓindira hay koye. Alla waajino ɓiɓɓe, yimɓe Bani Israel ɓen, ko yo ñaamu, wonaa yo bonnu dey. Ko yo ñaamu haa haara, naa yo bonnu. Ndaaree no fewndorɗen hannde. Hiɗen bonna, hiɗen bonna, en hewtii nokku goo, en hewtii nokku goo. Tawa hannde aduna on fof immike, darike. Hannde en immike, en darike. Allah subhanahu wa taala ko surrunoo en fof, o accidii en e hoore men, hiɗen wirtindirde. Parce que si o salino, wattaano. Fewndo haaju makko wonnoo e men tigi, wonnoo ɗo yimɓe Allah ɓen tigi, mawɓe meɗen ɓen wonnoo yimɓe Allah tigi, hari o ɗum ɗoo alaa. Kono hannde, wonaa kanko dey, "Inna Allaha la ya'muru bil fahsha." Allah yamirtaa ko boni dey, kono non himo waawi accidugol ma e hoore ma, on tuma aray hannde ɗon si otowal dogii kañum ɗum alaa fere, ko haa on ɗum yaata. Ko ɗon fewniɗen. O accidii en e hoore men, toroɗen Allah yo nanngitu en, si naa ɗum en najii. Ko ñande wonkiiji men ɗen iwa, ko nden ñande ɗaɓɓoyten golle ko naatiren aljanna julɓe. Ko ñande ɓeynguure men nden nanngoyaa, ko nden ñande sonnanten ɓe julɓe. Ko aduna ɗoo, ko maa immoɗen daroɗen, ko maa ɓeynguure men nden jaɓa jeyeede, ko maa ɓe jeyeede, ko enen anndi laawol ngol, ko maa ɓe jaɓa feƴƴen. Kono naa en raɓɓindino kadi hara en feƴƴaali. Wota tewto, kala ko goɗɗo woni, si tawii woni o yiɗirii ma woo, si Alla yeddaama ka ɓeynguure maa, ka ɓiɓɓe maa, ta jaɓan mo. Naam. Junuubi, si ɗuuɗii, si junuubi ɗuuɗii, ɗi tuubaaka, hara joom majji perdi. Parce que Alla lettay mo ka aduna ɗoo, lettira mo nguli ɓernde, anngal ɓuttu ɓernde, e wirtere, e hersa, e jaasineede. Laahara, wala adabul akhirati ashaddu wa abqa, yo Alla dandu en. Naam. Ko yo on tigi tuubu, so bonni Alla. Sa bonni Alla, tuubu. Mo kala meɗen yo vérifier hoore mum fewndo ɗoo. Hay e gooto e men alaa mo peesayɗo golle mum ɗen ka hoore leydi ɗoo, peesa ɗe ɗoo. On, e wa misalji ɗin fof ko Alla wi'i, "Wa fi anfusikum." Ndaaree misalji ɗin e hoore mon. On mo fokkitata ɗoo wa yaasi. On tigi no yeeta walisiije yeru ko yaata feƴƴitoya kon. Naa mo kala men eɓɓay ɗoo, hara na eɓɓa. Hiɗa ɗaɓɓa machine, na eɓɓa, na eɓɓa, na eɓɓa. Fii honɗun? Fii ta yaw ɓe inna ɗun ɗoo ɓurti. Waɗirii non golle maa ɗen kadi fii laahara. Parce que Alla wi'i, "Fi anfusikum." Ndaaree misal on e hoore mon tigiri. Ndaaru golle maa ɗen ka aduna ɗoo, vérifiyanaa ɗe hoore maa. Hee ko an, si a nanngi paykun maa kun, a fermi kun ka saambur, poliisi naɓataa mo Sokoya. Parce que haray o, a anndinii mo ɗon, ko on no muusiri. An kadi ko non woniri si a ndaari, a peesii golle maa ɗen ɗoo ka aduna ɗoo. Allahu subhanahu wa taala, hara a heɓii ka tanƴinoɗaa yurmeende Alla nden. Kono hannde, hiɗen jokki, hiɗen arde juula, en waawataa hay hiwgol golle meɗen ɗen yer kun kun juuleten ɗon, en waawataa hay hiwgol kun tawtoɗen kun e Alla. Ɓeynguure men nden non ɓe haajaaka e diina, ɓe alaa e komportagol diina. Rewɓe ɓen bewii, ɓe bewirii ɓuttu, ɓuttu, ɓay ɓuttii, ɓe bewi. Kamɓe ɓe maraa ko sakkooɓe ɗun, ko enen sakkotooɓe. En huluɓe ba, kaa en welsini, ko honɗun waɗi? Kala e meɗen, wano woniri non ɓeynguure maa nden, si a fawtaaki ɓe no duwiraa non, a ƴettaali ko dépense mo Alla jonnu maa on jonnuɗaa ɓe, no woniri non a lannditete. Si a ɓuttinanii ɓe kadi, a liiɓinanii ɓe, ɓe bewii kadi, ɗa mari geɓal nder ton. Yo Alla Lanɗo dandu en. Sonnaaɓe meɗen ɓen, kamɓe e ɓe ko ɓe jibini ɗoo kon fof, ko enen woni sabu. Yo Allah dandu en bone mun, sabata ko raɓɓindinaare. Janngen, jannen ɓe, waajoɗen ɓe, dartoɗen ɓe, hollen ɓe laawol ngol, si naa hara ko ɓanndu maɓɓe ndun tun faalaɗen, si ɗen yiɗani ɓe ruuhu maɓɓe on yo ɓutti yawmal qiyaamati. Wonaa ɲande malaa'ika dolnuɓe ɓe yeddataa Allah, ɲande ɓen nanngi ɓe, ko nden ɲande solnanten ɓe. Wakkiloɗen, wakkiloɗen, ɓeynguure men nden, ɓe welsindike. Junuubi ko tuubetee ɗun. Ko honɗun waɗi hay gooto daɗaali e ɗun? خاف نوح من ذنبه وإبراهيم وموسى عليه السلام وقد تابوا منها. Annabi Ibrahim ko annabaajo, Nuuhu, Muusa, ɓee ɗoo fof, mo kala hulii junuubi mun. Hara non ko junuubi ɗin inneten, enen koye la, enen e ƴettataa ɗun ɗon hay fus, en considéra hay huunde. Ɓe Allah yaafani, kono ɓe huli, ɓe tuubi. Hay huunde ɓe waɗaa ko Allah anndaa fii mun. Nde Annabi Muusa bentino, nde Annabi Muusa bentino goɗɗo o maayi, Allah no reeni ko honɗun o anniino. Bento wooto, kono ɓay hari Allah no fondi yo alhaali on fewndo yo kuɓɓu. O itti ɗon wonkii kin, kanko jaɓi ruuhu. Kono ko ɗon o dari o tuubi. Ko ɗon o tuubi. Ɓii faaleteeɓe ɓen tuubugol ɗoo fof, Iisaa si inni lan bonni Allah, est-ce que Iisaa no bonni Allah? Kono ko yeru kon ko goɓɓe hawtiti happi mo, tooñi mo, inni mo ko Allah. Kanko le o wowlani hoore makko, hinaa mi Allah de. Kala sirkanɗo Allah, haray Allah harminanii mo aljanna. Hay ɗin fof o heɓa, o longinaama yo yeeto ɓe. Kono haɗaali fii tun ɓe innii mo wondema ko Allah, o inni mi tuubii Allah. Kala tuubuɗo junuubi, Allah jaɓanay mo. Tagoore Allah nden fof nde fotana mo. Tagu Allah ngun fof no fotana mo. Ndaaru dewal Allah ngal si hewtii, hay e nokku goɗɗo alaa ka Allah sertinta. Si ɗen juulude ɗoo, ndaaree ɗoo ko si président arii ɗoo, est-ce que en accanay mo distance ɗoo? Saydara, laa. Est-ce que si suumayee hewtii, ɓe innay président on kanko ko 25 men jonni mo? Laa. Est-ce que si yahaama Makka, ɓe darnay luttuɓe ɓen fow ka suudu Kaaba haa ɓe taaro? Laa. Est-ce que ɓe inna yo ɓe yaha kay lanɗo on ɓay kanko no hersinii yo lanɗo yalti ɓanndu mum, kanko tawa worto ko gorko? Laa. Dewe Allah ɗen, ndaaru ko ɗum ɗon wonta misal ko Allah anndirta e Allah tagu makko ngun fof no fotana mo ka dewal. Ka dewal hay huunde ɓuraa. Ko enen ka watta keeri keeri. Kanko si hewtii ka makko, dewe makko ɗen fof no fota. Donc, ko wano non woniri non, si o yewti kadi, kala ka o yewti ka o yamiri, o inna من ذكر أو أنثى. إن المسلمين والمسلمات إلى آخر الآيات. Si debbo hewtii juuɗe mun ɗen, torike Allah. Allah fewnu ɓiɓɓe am ɓen. Allah fottindinam e moodi am. Allah waɗan rewoowo Allah. Allah waɗan ɗoftotooɗo mawɓe am ɓen. Allah jaɓanay mo. Kono hiɗen naati yahugol karamokoojo. Ni ɗum naati few. Yeeɓu juuɗe maa ɗen e hoore laaɓal, toroɗaa Allah, yo Allah yaafano lan junuubi kala ko mi waɗi. Allah yaafano lan junuubi kala ko mi waɗi. Laɓɓinaa mi. Allah, sa laɓɓinii lan, duumindinan e mun haa ɲande mi maayi. Debbo yo aynitii juulugol toro Allah ɗan ɗum ɗon. O ndaara si mo bee sonni yahu karamokoojo. Allah jaɓanay mo no jaɓiranta non kadi karamokoojo on. Ɓe fof maɓɓe hay huunde goɗɗo yooɓinaaka ɗoo ko tawirta, si naa golle mun ɗen, himo mari priorité hoore oya. Allah wi'i on, "إن أكرمكم عند الله", o innaali شيخكم, o innaali شيخكم, o innaali أمراءكم, o inni ko أتقاكم, ɓurɗo on hulu Allah o. Debbo ɗon, si jaajankaari ɓurii lan, ɓurii ma rewgol Allah, hulugol Allah, o ɓurii ma. Kono si ɗon ɗin non ɗon fota, gooto ɓuraa ma. Ko non woniri. Naam. Julɗo no haanani mo ka on tii hula wattande junubaaji mun ɗin. Sa aanii ɗun ɗon, sa aanii ko wonɗaa e bonno kon, Allah ƴuunete fii yaa tuubu. Allah subhanahu wa ta'ala o weltoray tuubuubuyee. Ko honɗun waɗi sa tuubanii Allah, haray Allah subhanahu wa ta'ala a hollii mo himo mari valeur, a hulii mo.